Wah, sang ngrangkuk. Enak cedok kawicasan gedé mecaling. Enak, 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 enak. Enak. Sajebag jagat Bungan, sajebag jagat Tabanan. Sajebag bareng Bali. Sané larang esti, ané larang jana mamati-mati wong tanpa dosa. Enak. Pinton kawisésan sugra bakal Ratu Gedé Mas Mecaling. Patih! Asapuniki cihna ciri. Nénten nganggén sesabukan, pemutilan, wantah sakaning Widi. Nirdon! Paminton sira Ratu Gedé Mas Mecaling. Dumadak, dumadik. Jagat Bongan Pala dirgahayu dirgayusa. Mangda sami rahayu rahajeng. Patih! Apa duh jagat makin kena-kena. Ayah kita di sini. Ayo. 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 Cek, Jero Mangku, Marian, Karu, cek, cek, sekarang aku. Jero Mangku, cek, satu, dua, tiga, cek, cek. Cek, satu, dua, tiga, cek. Oke, mana itu sekarang, Pak? Singgih makula majeng ring linggih Ida Ratu Gedé Mas Macaling sané luhur Dalem Nusa. Ida Betara sané ring luhur tanah. Ida Betara sané ring luhur puncak Bukit Rangda, Ratu Niang Sakti, sugeng makula. Ida sané ring puncak Padang Dawa. Ida sesuunan sané ring tri kahyangan Désa Dalem Puseh Balé Agung Rauh Mergapati. Ida sané ring luhur Sapu Jagat, ring luhur Singgih. Ida sané ring luhur Prajapati, ring Kahyangan Beji. Ida sané ring gua, ring kepuh, ring jero dukuh. Mangda ica ring kaya mangké, katur segan wanda rédang, Ratu mapica kerahajengan, kerahayuan, majeng masyarakat sami ring Bongan Pala. Majeng ring masyarakat Kota Tabanan, majeng ring jagat Bali mangda rahajeng sukerta, mangda macihna ciri sesuunan sareng sami.